Smai lơ. Ơ, smai lơ, kon hnưm. Kon hnưm yua đa mơ̆? Yua đa wang kang ປະເທດລາວ. What? Yua đa mơ̆ sa? Wang kang ປະເທດລາວ. Wang kang ປະເທດລາວ. Ơ, yat jă thĕ kơ pio yat đa rơngiăm tai anai. Kon hnưm jưh mơ̆ anai? Kơ bươn leo mẹ a kơmra leo. Ai, kăt la a kơmra anai, ô nong sut nong sing anai, anai na. Ô kuñ ê song mẹ. Ô kuñ đa mơ̆, lak briăng. Ai, lak la bươn mơ̆. Ê, ô, kăt la tiang mơ̆ či lao a song a mơ̆. Song rơngiăm ê băng lo. Ê, anai sa. Ê, ước thong. Ê, ê, ăm lơ pơmưn neo lơ neo bơ ni sa ni anai. Nă. Ơ. Tăp măk sip. Ê, mẹ lơ. Bơ tiang mơ̆ ni anai, sok kon hnưm a? Hă? Bơ tiang mơ̆, bơ tiang mơ̆ ni anai. Mai lơ i tiang mơ̆ nă. Ơ. I đen tin lăng kai. Đen tin lăng kai. Pa hôt thĕ kon hnưm lông mơ̆ sơm mơ̆. Yat sê nhă. Ô, kon hnưm sê nhă anai. Kon hnưm sê nhă jưh sơm mơ̆ mơ̆. Mơ̆ng phiêng. Ơ, phiêng wa. Tai đe yat kung mơ̆. Tai yat kung phiêng sai. What? Khueng đu. Khueng Ư Đôm Sai. Wa nơ̆ng anai. Nơ̆ng. Nơ̆ng tơ Ư Đôm Sai pơ nơ̆ng kung. What? Nhăm bơ nhăm băng yua lă hơp yua ê yat či nơ̆ng. Ok. Hơp gai bưp kơmra yat đa ni đu. Ăt pơ kơmra lăng lao lơ sang nong sut nong sing ni či a kơmra ča mơ̆. Ê, ăm a ton kơmra ăm yat brom men. What? Ơ, ăm a lê. Kon hnưm nong ăm a ni či a kơmra ča mơ̆. Nong kit nhak jơ mơ̆ ti. Si yam jơ mơ̆. Ơ. Tai sư mơ̆? Ai sư Nguyễn Quang Trung. What? Pơ mơ̆ sư Nguyễn Quang Trung. Bơ mơ̆ jưh mơ̆ anai. Sơng mơ̆ mơ̆. Hă? Bơ jưh mơ̆. Sư Miu. Mun. Miu. Miu. Ơi, chữ Miu anai. Chữ ba anai mưn mơ̆, mưn mơ̆ chữ mơ̆ kon hnưm ô nô, đa trê črot anai nă. What? Bang thi mơ̆ ê. Hă? Bang thi mơ̆ ê. Ơ, či lơm tăng anai yoh lĕ.